Mag-pick up yung mga VIPs from America. From Los Angeles, California. Init to. Mo niya mong i-welcome nila. Weather report. As of the moment, mo ni siyang sitwasyon na mo dire. September pa. Tinanggas na o. May siya gingan niya. First time in history ni siya nga September gas na. Diyo ko ga-joke na. Okay. Pinodyo na siya. It's a fact. Isn't it, Gan? It's a pack. It's a fact. Hi. Among update karon kay ni-text na si Fiona nga abot na sila. Yan na sila sa immigration. Yan. Niingon ko nga padong pa ko malinggo. Mga 2 hours away pa. Isa man dapit. Pahaman. Na. Welcome to Canada! Yes! Welcome drinks sponsored by Tim Hortons. No, yeah. Patay. Snowy Village. Welcome sa Bukang Iganga dire. Iganga yan. Come all the time. Look, ako mga American, so yehey! Unboxing! Thank you! Nanood diri oh. Bawal. Bawal. Dollar store! Pero nato sa Simon, so agin na yung pili. Kami bala. Painit. Bugnaw sa panahon. Grabe ko ganina kabugnaw eh. Birthday to you. Good morning! Good morning. Day 2 into Banff today. Nag-andam. Awan nila inilugay yung bayan. Sa Canada. Mag-Tim Hortons! Yeah. They got what they wanted! First order of business. Yay! Our thank you gift for you. Lagi! Ayaw! Bye! Hindi nga nasan ni siya, day. Anong... Di paalsa na kung kana. Chipling lagi ta. Oh, tulong. Nangurog siya. Nangurog. May birthday na ako.
Sideline. So serious. This is expectation versus reality. Yay. Guys, you're gonna want to paddle backwards, okay? Like this. Because we don't want you going towards the river. Yeah, perfect. Yeah. And then you in the front, you can do the same side as the back. Yeah, awesome. Yay! Pag Bisaya, special. Kami ka dato. Nibayad. 100. 100 now. Instagram versus reality. Anything for Biha, you know? Perfect. $100. Siguro na Pero na may kuan bonus one. Yes. Ay kanang matag niya. kanang matag nga laki. Oh na gibayran ni 100. Puno. Puno ang backpacker. Lake Moraine. It's sunrise too. Perfect weather. Yeah. Lazy. I need your help. Hindi na tatabangan. Bye. So, We're here at Labak River. bye. Mabalik jud mi kay daghan pa mi kuha nato. Wala, balik lang mo katong Wala lang lingawan. nalingaw, so mabalik pa mi. Yeah. I felt the love. Yeah. Thank you. Teka lang. Thank Ay, you. kuya! Hilak kasi. Okay na ba? Bye!